Inggih Ratu, singgih Pranda Siwa Buddha Bujangga Wisnawa miwah Begawan Sri Mpu Pasak, Sri Mpu Pande, maka puniki suciang titiang. Taler para sujana sané wikan waged ring bacakan sastra lan agama, lugrayang titiang sekaa santi Ang Ah miwah Dwi Aksara ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Majeng ring para umat sami. Taler majeng ring para umat Hindu sané wénten sajebag jagat raya. Sané ngalar pitara yadnya. Pamekas atur piungun titiang majeng ring para umat sané pacang ngawitin, pacang puniki maparidabdab nglarang pitara yadnyané. Patut niki apang uning. Duaning agama Hindu puniki mawit miwah madasar antuk tetiga, tatwa, susila, upacara. Mangkin puniki titiang pacang atur nguningayang piridabdab parikinkin ngamargiang pitra yadnya mangda uning. Mangda sida nemu becik. Yéning sampun raris madasar antuk sastra miwah ajaran agama, janten pacang sida ngamangguhang sakadi sané kaaptiang, becik lan landuh labda karya. Titiang wantah mapawungu. Sangkaning pidabdab puniki setata sering kamargiang. Punika panggih titiang simpang ring ajaran agama, simpang ring sastra, mawinan mangkin titiang pacang matur piwungu ring para umat mapakéling raris mangda sida ajeg. Mugi Ratu sida arasa. Napi sané atur uningayang titiang, mangda sida raris kapirengang kauratiang, mangda sida taler ledang ring sajeroning arsa miwah kayun. Sajeroning dagingnya sami. Duaning galahé puniki mitetin titiang, mawinan dados titiang moncong-moncong, muncuk-muncuknyané kémanten. Mugi-mugi wénten raris pikenohnyané punika, mangda sida ledang ring daging-daging atur geguritan titiang. Mangda manut tatwa sasareng. Lan agama. Manah titiang matur piwungu mangda manut sabacakan upacara puniki kamargiang ring sastra, ring panglokika, ring sains, ring puniki ajaran agama. Pang ten kambang agama Hindu né, jeg bebeg puniki polih panyawis mula kéto. Sira anaké lingsir takenan jeg puput mula kéto, paling agat puniki mawinan mangkin ngiring cihnayang bongkar analisis puniki ajaran agamané mangda manut ring pidabdab lan upacara. Sadurungé ngelar yadnya. Inggih Ratu para umat Hindu sareng sami, sadurung pacang ngawitin yadnya, napi ja yadnya punika sadurung sané pacang kamargiang, napi patut dabdabin riin? Kayun suci apang nunggil. Suci mredayem namo namah swaha. Kapertama né patut dabdabin pikayunané mangda nunggil, mangda suci, mangda hening. Yén sampun raris sami sané nyanggra karya suci hening, janten karyané becik pamargiang. Sareng semeton samian. Sira sané pacang ngadungang pikayun, sametoné sané pacang nyanggra, napi mawasta semeton, sametuan, patuh pamedalané, yén ring keluarga kecil, ring kemulan, ring paibon, dadia lan puniki kabaos pedarman. Yén ring désa wénten ring organisasi malit, ring banjar, ring désa pakraman, miwah ring puniki kecamatan lan kabupatén. Niki semetoné mangda tunggil pikayunané. Nyihnayang baktiné jati. Rereh ring suara sané kabaos yadnya, ya adnyana. Ya ngaran sujati, adnyana ngaran daya miwah kayun. Kayuné mara bongkol pacang ngamargiang yadnya pang tan tungkas, disampuné mayadnya tungkas buung payu, buung wayu malih dadi uyut nyanan pang tan kénten. Dija men ada bakti sujati, bakti sujatiné maka saniasa miwah lambang daging larang kayuné. Ring sang sané kakaryané. Yan ring semeton kulawarga sané kakaryanin sira, Rara Langit, leluhur miwah déwa hyang, nah niki déwa palebur miwah puniki dadia. Yén raga di désa, désa Kahyangan, puniki Dalem Puseh Balé Agung miwah Sad Kahyangan, manut ring sané pacang kakaryanin nika taler mangda becik. Mangda sida manggih lungguh Duaning tetuek titiang pacang matur piwungu ring pitra yadnya, janten sampun sang sané kakaryanin pernah ponakan rama kakiang mémé bapak lelangit sareng sami, mangda polih lungguh risampuné mayadnya kénten. Karya sida lada dabda. Samalihné karyané kamargiang manut édan raris ban-ban tur setata madasar antuk puniki 1 juta, sabar, tulus ikhlas, jujur lan tabah nika anggén nasarin kayuné. Sanantana bagia sami. Raris pikenohé usan raris ngamargiang palebon utawi ngaben, mangda sentanané sané nénten polih pakaryan, pang polih pakaryan, sida raris labda karya, ngamolihang genah makarya, polih raris panugrahan nika pangacepé sareng sami. Tur nglantur. Sinamiang Déwa Pitara swargantem suryam bhawantu purna bhawantu sarwa bhumi kertarajem sarwa jagat patistanam sarwa prani dirgayusam sarwa karyam sida dehi namo namah swaha. Raris anaké kakaryanin polih genah lan lungguh manusa karmané, mangkin panganugrahan jagaté rahayu, sentanané taler ngemangguang kerta raharja. Sasampuné pada antar. Risampuné rereh misané kayun, rereh reramané nyak, rereh adiné masih milu, raris riki sampun sumengkem antar, ten wénten ngapialangin, raris patemuané. Raris ka griya menangke. Risampuné kadi sapunika, patut raris ngruruh miwah nangkil ring kagriya, ring Ida para anda, para ngaran juru, anda ngaran baos, Ida ané mutusang baos. Manunasang déwasa melah. Driki sampun maciri Ida Pranda mawibawa, duaning yadiastun Ida dané Sang Larang Karya sampun uning ngwacén kalénder Bali. Napi malih Pak Bangbang Gedé Wisma nak ngardinin kalénder Bali. Tenang pacang mutusang radnya miwah déwasa, mawinan Ida para anda lungsurin déwasa becik. Mangda sami sida manut. Mangdané sida manut ring wariga, riken kéné ten dados nénten tali wangké semut sadulur pasah akéh wénten kapiambeng-kapiambeng, mawinan mangda sida manut yén sampun para anda ngicén déwasa, Ida puniki pacang tanggung jawab sami. Sampuné nunas déwasa. Inggihan risampun raris kaputusang olih Ida Sang Muput Yadnya, sampun katentuang tanggalan rahina déwasané sané pacang kanggén. Tur ngraris mangawetan managategang. Irika raris mapaiguman semetonan sami, mangda degdeg, mangda ajeg, mangda kukuh, maciri antuk puniki yadnya, maneg tegang miwah ngardinin puniki paneg tegeh. Nancap taring apang terang. Ler kadulurin antuk nancebang taring, nancep ngaran ngincepang, taring ngaran terang, mangda yukti saking mangkin ngincepang kayuné sané galang apadang. Kayun Napi luiré sakancan yadnya dasarnyané, bongkolnyané wantah kayun sané suci, duaning yadnya mateges iya adnyana, iya ngaran sujati, adnyana ngaran kayun, kayun ini sujati, maka bongkol bantang larang yadnya. Maring dalem manunasang. Raris janten sampun nglungsur ring Ida Betara Dalem. Napi né patut lungsur mangkin ring Betara Dalem? Raja karya puniki pang ten uliaka kén léak miwah sané jail-jail. Sang Raja Karya sané manut. Mangkin lungsur irika ring pedalem pegal mangsa miwah Sang Raja Karya, mangda sida ngabih yadnyané puniki, mangda manut pamarginé pang ten bingung nang larang yadnya, matungkas manten pang ten kénten. Pras pejati katurang. Anggén mangkin puniki dulurin antuk banten pras, mangda sida prasida pejati nyatiang pikayunané sabacakan laksana miwah upakara sami maka lambang saniasan kayun Ida Dané. Malih sasuéné ngelar yadnya. Pakulun Hyang Raja Karya, lah kemit karyaning ulun, lah makané sida labda karya, apan kita makapatih ka dalem. Iya ta mangké kemit-kemit, rahayu, rahayu, rahayu. Nika raris upahayu, papira sasuén iraga nglarang yadnya, yén sampun usan waliang malih. Kaja kangin ulug wak. Yén sanggahé sané malinggih bucu kaja kangin, puniki buta ulu paksi guak malungguh irika. Ulam adeng patut aturin. Nah, duaning mulu guak paksi napi labané janten ayunan putih kuning. Puniki ulamnyané adeng ayam. Kelod kangin katurang. Mangkin ruh ring kelod kangin, mangkin napi patut aturang mangda sida rahajeng. Balang gending ulu asu. Uduh, buta ulu asu ané kenian tegita kemit karyaning ulun yéki ana lelabanta ajengan putih kuning muang ulamnya balung gending. Kénten jaminané kelod kangin. Kaja kauh padang blulang. Uduh, Tokoh Ida Buta Ulu Kebo anéng wayabya, yéki tadah-tadahanta nasi kuning, putih kuning, muang ulamnia padang belulang. Patuh sami. Kelod katurang. Uduh, buta ulu gajah kita anéng nariti. Lah kemit karyaning ulun, yéki ana tadahanta ajengan putih kuning muang ulamnia padang belulang. Yan ana mami kena. Geseng, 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 geseng. Oh, sapunika aturé ring kelod kauh. Né di lebuh lan di tengah. Duh, buta bragenjing kita anéng lebuh. Muang sira sang raja karya patih bedalem anéng madya anéng natar. Nah, né di lebuh madan buta bragenjing, ané di tengah patih Ida Betara Dalem anéng abih karya raja karya. Ulamnyané dados, dados yukti. Irika raris ngaturang taler sané kabaos ajengan putih kuning, ulamnyané bébas miwah sakewenang utawi dados-dados napi ja ané rateng. Sakewenang kabaosang. Yén napi ja rateng ring pawargan, puniki pateh-pateh aturané ring tengah, ring lebuh, ring genah mébat, miwah ring genah makarya sangana ring pawargan, sakewenang kabaosang punika. Ngemit karya mangda hayu. Nah, punika raris pacang kauntap satunggil sari-sari, saha ngaturang puniki lelaban, janten sampun karyané rahayu duaning kakemit olih Sang Raja Karya. Sami sampun kaélingan. Yan sampun raris pada éling, napi sané aturang titiang wau, élingang pisan raris puniki ngamargiang, midabdabin rikala mayadnya. Ngiring mangkin parikrama karya ngaben. Mangkin ngiring ja lanturang pidabdab édan miwah parikramaning mangkin larang plebon ngaben napi dumunan sané cén pungkuran mangda ten ngawag jeg setata raris binget kemanten sang larang yadnya mangda tenang niki mangkin élingang titiang.